Isombah saya tongkin nari, demban parang mandon. Ase idumpakhon hita i tongah ni sikutahononta. Jadi ulang khusus belakang ma utangta do on sebagai tokoh ni adat. Jadi panggol nami, ase didah hanami partomingon, potop pe minum bah ni sabal, bingkaman be sitalar sari ai. Tak naha do parlopot-lopot ni. Jangan lupa subscribe, komen, like, Siah Pae.